O fenw I yw Meinir Hywels a dwi'n ffermio fan hyn yn Siadog Hentre Cwrt Llantysil gyda fy ngŵr Gary a'r plant bach sydd ifanc Sioned a Dafydd. Ar y ffarm, ni'n ffermio rhyw 450 o erwe, cadw rhyw 600 o ddefed, pedigree Texel yn bennaf, a wedyn ni'n cynnyrchu rhyw 150 i 200 o herddo blwydd bob blwyddyn i werthu wedyn i fagu, a wedyn cadw rhyw 200 o bennau o wartheg i gyd. Mae fe'n anrydedd i gael ffermio'r tir yn fy marn i. Dyna beth mae fi a'r gŵr i gwneud ers bod ni yn ddim o beth, a felai ni yn magu'n plant ni nawr. Mae fe yn fagwraeth hyfryd iawn bydden ni'n dweud, cael bod mas yn yr awyr iach, a maen nhw'n dysgu sgiliau bywyd hefyd. Yn bersonol, dwi'n teimlo mae'r ffarmwr yw calon y gymuned, a tynnwch i'r ffarmwr yna mas, fe fyddwch chi'n colli'r gymuned dros nos. Mae gymaint o bobl yn ddibynnol ar y ffarmwr, boed am i fywoliaethau neu beth bynnag. Mae'r diwylliant, mae'r iaith Gymraeg, mae'r cyfan yn ddibynnol ar y ffarmwr. A ni mor ffodus bydden ni'n dweud i gael y gymuned yma sy'n gweithio'n dda ar hyn o bryd, ond mae'n ni byd o colli fe. Yn sicr, achos pan ni'n cael arian yn dod mewn, beth ni'n neud yw gwario fe a hynny o fewn rhyw ddalgylch o 20 milltir. Fel fferm, ni'n credu'n gryf bod angen cydweithio gyda natur yn ogystal â chynhyrchu bwyd o safon. Yma yng Nghymru, ni'n ffermio ymhlith y mwyaf cynaliadwy ar draws y byd, a mae rhaid i ni gofio hynny. Mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn naturiol. A mae ffigurau hefyd yn profi hynny wrth i ni ystyried bod 85% o'r dŵr mae'n anifeiliaid ni yn yfed yn dod wrth gwrs o'r glaw sy'n disgyn ar y borfa. A mae'r borfa yna wedyn yn rhyw 90% o'r bwyd mae'n hwy'n ni a'n gwartheg ni yn ei fwyta. Ac felly mae'r cylchdro yma yn digwydd yn naturiol tu hwnt. A fan hyn, dros y flwyddyn ddiwethaf, ni wedi ffensio 2 ochr i glawdd, tua 2,000 fetr o hynny, a wedyn plannu tua 9,000 o goed wedyn yn y canol. A thrwy wneud hyn, mae'n golygu bod chi'n creu coridorau naturiol a hefyd yn rhoi bwyd a chysgod i fywyd gwyllt yr un pryd. A ar ben hynny wedyn, ni wedi gosod bocsys ar gyfer yr adar yn y coed, a hefyd mae cwpl o gychod gwenyn gyda ni ar y fferm. Ni hefyd wedi ffensio o amgylch nentydd mwyn cadw'r dŵr yn lan. Yn ogystal â hynny, ni wedi ffensio o amgylch coedwigoedd. Ni wedyn wedi ymneilltuo darnau o dir gwastraffus oedd gyda ni ar y ffarm. Yn hytrach na brwydro'n erbyn natur, ni wedi dychwelyd y cyfan nôl i fywyd gwyllt i gael mwynhau. Mae'n fel nefoedd iddyn nhw. Mae rhaid i ni gofio bod cenedlaethau o bobl wedi bod yn sicrhau yn gweithio gyda natur dros y blynyddoedd yn cadw ein tirlun i edrych cystal y maiau. Dim hap a damwen yw bod gyda ni'r tirlun arbennig yma yng Nghymru. Mae'r amrywiaeth sydd gyda'r anifeiliaid yma i bori. Maen nhw'n mwynhau bod allan yn y ceiem, mae'r holl lysiau yma a'r meillion sydd gyda ni yn y borfa. Mae fe'n naturiol iddyn nhw. A dwi'n credu bod hynny'n cael ei adlewyrchu yn mlas y cig i chi'n bwyta. Dyna pam dwi'n credu'n bersonol, mae gyda ni rhyw gynnyrch sy'n cael ei barchu ar draws y byd. Mae pawb yn dwlu ar gig o Gymru. A dyna pham hefyd, mae gyda ni'r statws dynodiad deiryddol gwarchodedig. A be mae hwnna'n olygu yw, mae'n rhoi hyder i'r cwsmeriaid pan maen nhw'n prynu'n cynnyrch ni bod wedi cael ei gynhyrchu mewn modd cynaliadwy, sydd hefyd o flas unigryw, a bod e hefyd wedi cael ei gynhyrchu gyda safonau iechyd a lles anhygoel o uchel. Ac yn fy marn i, does dim byd gwell na chig oen a chig eidion Cymreig.